Hi hi All India Radio Imphal, medium wave meter 341, kilohertz 882 le FM megahertz 103.5 inthoka hung insuo Hmar program a nih. Vawisun chanchinthar puong ei ta, Ruoltin Kungpu Rawlte inthok inpakna hla ngaithla ngei ei tih. Ei hun hmasa taka Aw Lal Isu ti hla Ruoltin Kungpu Rawlte inthok lo ngaithla ngei ei tih. Hringmi khawvel hmangaina ka dawn chang ni hin, hmangaina tak rawh ka lo sawn a. Sum sawt naw te a inlang bo nawk ang el an ni. A lo va nep ngei hringmi khawvel hmangaina. Aw Lal Isu, nang chau i lo ni. Hmangaitu ka nei sun le ka hnemna. Beidawng ni a ka kul bing sa. Aw hmangaina a van thuk de, puong pei ka ti ka dam sung. Beidawngna thu tam takin an mi bawm vel a, santu ding ka zawng a ka hmu naw. Hringmi khawvel hmangaina hi chu a lo nep ngei. Beidawngna suksuoktu chau an lo ni. Aw Lal Isu, nang chau i lo ni. Hmangaitu ka nei sun le ka hnemna. Beidawng ni a ka kul bing sa. Aw hmangaina a van thuk de, puong pei ka ti ka dam sung. Lalpa i rawngbawl dingin ka hung inhlan a, mi hmang rawh i ropuina dingin. Lam rinum le lam harsa na hmun a hai khawm, Lalpa mi chel rawh, zui pei ka che ka dam sung. Aw Lal Isu, nang chau i lo ni. Hmangaitu ka nei sun le ka hnemna. Beidawng ni a ka kul bing sa. Aw hmangaina a van thuk de, puong pei ka ti ka dam sung. A ram pheka mipui kum 18 ta inthoka chungtienghai COVID-19 vaccine a thlawna a inkap seng theina dingin sawrkar chun nasa takin hma a lak a, ngaithlatuhai inthlada loa fimkhur dingin ei ngen a nih. A san chu COVID-19 hri hi ei hriselna le hringna ta dinga ṭium a la ni zing a nih. A thei phawt chun mani in luma inthoka suok lo hi a ṭha tak a, iemani tia lo thei loa suok a ṭul a ni chun hieng dan palihai hi kengkaw rawh. Hmur le hnar tuom rawh. Mi le inkar inhlatin um rawh. Hmai le kut sawpfai ngun ding, vaccine inkap ding. COVID-19 le inzawma hriet nuom nei i nei chun National Helpline number 011-2397-8046 le 1078, annawleh Manipur Helpline number 0385-2411668 le 1800-345-3818-a phone el rawh. All India Radio Imphal, tuhin chanchinthar lawrkhawm lo ngaithla ngei ei tih. A puongtu Elma Lalramthar. Darkar 24 sung khan mi 585 hai chu COVID positive nia hriet suok an nih. Chuong lai zing chun darkar 24 sung bawk khan State Level COVID-19 Death Audit Committee hai chun COVID leiin mi pariet an thi tiin an report. Tu chena ei rama COVID leiin mi 1093 an thi ta. Darkar 24 sung khan a renga tiemin D type oxygen cylinder 1795 le B type oxygen cylinder 324 hai chu Manipur sunga health facilities dang danga hai pek suok an nih. Thu tar tak dungzuiin tu chena vaccine inkap ta po mi 505,590 an tling ta. Mi tuel khawm an oxygen level 100-a 94 neka inhnuoi an um chun an rang thei anga doctor inhriettir dinga ngen an nih. All India Radio-a Director General pa order dungzuiin All India Radio Imphal chun Pathienni khin a voi 20, Pathienni ni 27 khin Prime Minister Mann Ki Baat edition voi 25-na chu Kangla le Sangai channel-a hai dar 11-a insuong a tih. Manipuri ṭawngin Prime Minister pa thuhril hi insuo zawm nghal a ta. Zan dar 8-a rebroadcast nawk ning a tih. Tlangmi ṭawng hieng Hmar, Paite, Kabui, Thadou, Mao le Tangkhul hai chu a zing tarik ni 28 khin insuo ning a tih. School Fagad Hansi Mission hnuoia Manipur Chief Minister N Biren Singh chun zani sorkar le aided school hai kuoma uniform a thlawnin a sem. Hi hun ser hi Samagra Shiksha Manipur hai office-a hmang a nih a. Chief Minister hin thil dang dang, KYAN system, projector, inkhelna hmangruo, blanket le thlai sungna hmangruo hai chu district tina ZEO hai kuoma an hlan bawk. COVID-19 hri inleng zing le inzawm le an voi pung pei leiin emergency oxygen mamaw hai ta dinga pek thei vatna dingin Meghalaya hmuna Ri Bhoi District-a um Nongmai le Infra Private Limited hai chun Korea-a inthoka hung phur portable oxygen chu an pek suok a. Hi oxygen hming hi Doctor Oxygen a nih a, Korea sorkarin a siem suok niin a man khawm a tlawm a, a awlsam bawk leiin COVID-19 dodalna hmangruo poimaw tak a nih an beisei. Navy team hai chun zani Meghalaya East Jaintia Hills-a lungmeihawl puka intang hai laia ruong pakhat chu an lak dawk nawk a, a rengin ruong pathum an lak dawk ta. Meghalaya sorkar chun Shillong sunga mipui inlawna motor tlan hai chu 100-a 15 chau a phal a, chun East Khasi Hills-a chu 100-a 30 inlawn phal an tih tiin thutlukna an siem. Hi hi order hi Thawṭannia inthok zui ṭan an tih. Health Minister AL Hek chun High Court order dungzuia thutlukna hi siem a ni thu a hril a. Chun taxi khaltu hai khawm an vaccination certificate chu an suklang a ṭul thu a hril bawk. Union Health Secretary Rajesh Bhushan chun Tamil Nadu, Gujarat, Andhra Pradesh, Rajasthan, Karnataka, Punjab, Jammu and Kashmir le Haryana-a Chief Secretary hai chu lekha a thawn a. Tuta Delta Plus variant COVID-19 hmusuok a ni le inzawma containment le contact tracing chu thaw vat dingin a ngen thu a hril. Hi Delta Plus variant hmuna hmun hai chu inkhar khipa mi hai infe pawl loa mass testing le tracing thaw vat vata inkaizap lo dingin hma la nghal dingin a hril bawk. India rama COVID vaccine inkap po po chu maktaduai 31 an tling ta. Zani 54,48,000 lai vaccine inkap a ni bawk. Khanghai po kha vawizan tienga chanchinthar ei lo ngaithlak thei hai chu an nih. Reverend Lalsiemthar Zote, Evangelist at Large, RPCNEI hin in rengin hmangaina chibai ka buk cheu. Vawisun chenin ei ram le khawvel pumpui COVID-19 hri inleng leiin a la buoi mek zing a. COVID-19 hri inleng hi a la tawp nawh. A damna ding damdawi siem suok a ni hma chu fimkhur taka inveng hi a ṭha tak a nih. Hi hrileng laka i him theina dingin midanga inthawk feet 6 beka hla um la, i kut sawp fai zing la, tuol i suok phawt chun mask bun zing el rawh. Iemani tia inkhul le khawsik i nei a, i thuok a harsa vieu chun a ṭhangpui ding chein number 175, 1075-a phone el rawh. Tui hi ei hringna a nih, harsa takin tui hi ei lo chawi hlak. Nisienkhawm vawisun chu Jal Jeevan Mission a hung tlung ta. Ei ta senga ngaiin aw, hlawtling tumin intinna tui hi fai deuin sukbal lo le inchek lovin hmang tum seng ei tiu. Jal Jeevan Mission a hung tlung ta. Oh, Jal Jeevan Mission a hung tlung. Intina tui hi fai deuin sukbal lo le inchek lovin hmang tum seng ei tiu. Ruoltinkung Pu Ruoltia inthawk, Ka thla inpak rawh ti hla lo ngaithla ngei ei tih. Ka hratna i nih, tuin am mi do ngam a ta? Nang ka kuoma i um zing si. Ka thlamuongna i nih, harsatna hung tlung sienkhawm, i kut hratin mi ṭhuoi suok nawk la. Aw ka thlarau, inpak rawh, a hming ropui ka thla inpak rawh. Ka felna i nih, ka hma le ka hnunghai hriet, i hming ropui Damna ti hla Ruoltinkunga inthawk maw lo ngaithla ngei ei tih. Sandamtu nunnem le ropui, min tlantu ruol ringum ta. Ama ngei beramte chun a mi sandamna hi, aw, a mi sandam el ta hi. Remruottu, hnemtu le vengtu, thlarau kan ngai chu i nih. Beidawnga lam kan hmang laiin, beiseina i mi pek, aw, beiseina hring i mi pek. Kan inpak che, aw Lal ropui, chawimawina kan inhlan che. Lunginsietnain damna kan chang, kan sungril ta ding damna, aw, kan sungril ta ding damna chu. Iengkim thaw thei kan Pa dit tak, ringuma mi hmangaitu, kan hrat nawnahai po le hin i hmaa kan hung kun, aw, i hmaa kan hung kun. Ei hun la nei po a, I ropui ti hla lo ngaithla ngei ei tih. Mak tinain ka lungril a sip hlak a, arsi ka hmu, vanin rum ropui ka hriet, i thilthawtheizie khawvela an puong. Chun ka thlan ka sandamtu an pak che, i ropui, i ropui. Chun ka thlan ka sandamtu an pak che, i ropui, i ropui. Ramhnuoihai le ram hmun hring ka fang changin, thing le rava tehai zai rem ka hriet. Tlang sang ropui. Khanghai po kha vawisun ei huna ei lo ngaithlak theihai chu a nih. All India Radio Imphal zinga chanchinthar puong ei ta, AG Choir haia inthawk inpakna hla ngaithla ngei ei tih. Zantieng dar 4 le minute 20 an ri ta, vawisuna dingin ei hun a tawp ta. Hmar program lo ngaithlatuhai in rengin mangṭha.